Kwirigira Mwathani na Munene wa Kagwi. Na riitwa ria Ithe, na ria Mutaana, na ria Mwoyo Mukimbu. Amina. Baba wetu uri iguru, riitwa riaku rirokumwa, unene bwaku buroeja, wendi bwaku burothithagua ja nthi, ja uria kuthithagua iguru. Utwe na irio bietu biria biatung'anira matuku jonthe, na uturekere mawia jetu, ja uria turekagira baria batwitie. Ugatwikia magerione, no indi utweberie uthukune. Amina. Ingukuromba Murungu wakwa, na ingukwenda na nkoro yakwa yonthe, na ingukatha niuntu wa mpumbire na wampethire Mukristo. No ndaritie utuku bubu, ningugutegurira mathithia ja riua riri, kajakarage ja uria ukwenda na ja ukumagie, undite wiyene na uthukune bunthe, kubu gwaku kurotura manani, na antu bakwa bende bari bonthe acia. Nkugwata ugeni o kairi rukiri rwa Jumatano ya narua, ntariki 12 mweri jwa 8 mwaka jwa 2020, iri Jumatano ya 19 kagita ga kawaida kuringana na kalenda ya gikanisa. Twithire tucemanagia aja rukiri thaa 10 nontu bwa kurimira kamuda ga nkoro na kurikithia ngwataniro yetu na Mwene Inya Murungu na njira ya kuthikira mugambo, nyingi reflection ya inkai, na nyumene tugaitegura njirene cia Mwene Inya Murungu na njira ya maromba. Kithomo kia mbere Jumatano iji ya narua ni kuma ndene ya kirori ya Ezekieli 9 mustari jwa 1 mwanka mustari jwa 7. Mworoto jwa kithomo ni gukanukua kwa Jerusalemu. Kithomo. Ningi ni ndaigirwe Murungu agitanaga na kaju gakanene akiugaga atiri, "Njoni aja bui bujite gukanukia ntura. Njoni bugwete mathaga jenu ja ndwaa. Atiri, antu batantato barauma rutere rwa bwa mpingiro ya bwa ruguru, iria yerekerete bwa urio. O muntu ni agwete mathaga jawe ja ndwaa. Ningi ni baari amwe na muntu wekirite nguo cia gatani, na ni agwete gintu gia kwandika nakio. Nabo antu bau ni beetire bararungama rutere rwa kiritiro gia kigongwana kiria kiathithitue na iturutia. Nabu weru bwa mwago jwa Murungu wa Israeli, buria bwenagia mono bukionania ati ari antu au, buraumauma au kiri akerubimu, bureta mpingirone ya kiuru. Mwathani areta muntu uria wekirite nguo ya gatani, uria wagwete gintu gia kwandika, na aramwira atiri, "Iteni na ntura yonthe ya Jerusalemu, ugikagira antu rwano uthiu baria bathuri na bathinite niuntu bwa mantu jamathuku jaria jakuthithua nturene." Ningi ni erire baria bangi, "Ninkigagua atiri, muthingateni bweteni na ntura bukiuraga antu. Menya buigua kiao kana bubacaira. Urageni antu babakuru na nthaka, na ari na aka na twana, indi menya buringithia baria bekiri rwano ntong'o. Ningi ambiririeni ikiurune." Tontu buu, barambiriria na akuru baria bari ikiurune. Murungu ni aberire atiri, "Iteni bujure bimba akuu biaragone bia kiuru, nikenda kiuru kigia mugiro." Tontu buu, baraumagara bareta bakiuraga antu nturene. Mugambo jwa Mwathani wetu Jesu Kristo, twinthe tukauga, "Kristo arokumwa." Zaburi ya narua ni Zaburi 103, mustari jwa 1 na jwa 2, jwa 3, jwa 4, jwa 5 na mustari jwa 6. Zaburi irituritana na guturirikania gutura as a community, kana tugwatanirite twinthe ma turi gintu kimwe. Evangelio ya Mwathani wetu Jesu Kristo, ja uria yandiki ni muthure Mathayo. Mwathani arokumwa. Ni Mathayo 18, mustari jwa 15 mwanka mustari jwa 20. Mworoto jwa kithomo ni gucokanirua kairi na uria ukuiritie. Muntu akeja gukwira, ita kiri we, muntu akeja gukwiria, ita kiri we umwire uria akwiritie buri bubairi. Akeja gukuthikira, akeja gukuthikira, ukumutethia. Indi akarega gukuthikira, ita wite muntu umwe kana bairi, wite nabo bwarie na muntu uu, nikenda nteto cionthe imenyewa bwega. Arega kubuthikira, menyithieni ekanisa. Ningi arega kuthikira kanisa, muriteni ngwatanirone yenu akare ta muntu uria utiji Murungu kana ta muritithia ugoti. Ndibwira na mma ati, kiria bukarega nakio aja nthiguru gititikirua iguru, na kiria bugetikiria aja nthiguru gigetikirua iguru. Ningi ndibwira ati, antu bairi bakeeja gwitikaniria barombere untu kinya buriku aja nthiguru, Baba uria uri iguru akabathithiria untu buu. Nikwithirwa aria antu bairi kana bathatu boothuranaga niuntu bwa riitwa riakwa, ni mbithagirwa ndi amwe nabo. Ewanjeli uria Mwathani wetu Jesu Kristo, tukauga, Mwathani arokumwa. Baba mwene inya, Murungu wa kenya na kenya, ni tugucokeria nkatho niuntu bwa mugambo jwaku rukiri rwa Jumatano iji ya narua. Ni bwega Ngai niuntu bwa kithomo kia mbere, Zaburi, na inya kithomo kia Ewanjelio. Twaromba Mwathani tukirimira kamuda ga nkoro, urikithe mugambo jwaku ndene ya uturo bwetu, na iritone ria Jesu Kristo twategura ithomo bia ntuku iji ya narua. Mwana kwirigira Mwathani ni rukiri ruthongi o kairi, ruria mwene inya Murungu atunenkerete. Kithomo kia mbere kuuma ndene ya Ezekieli, nukwigua ni kuthirua kwa nthiguru ya Jerusalemu, nukwigua antu ka bakwanwa, bagikairwa alama ntong'o kana aja fwa ende. Na Jesu Kristo akarita watho, bete bakiuragwa baria aki batina alama ntong'o ciao. Mwene inya Murungu arituririkania rukiri rwa narua kurukira ithomo bia Jumatano ya narua, no mwanka twiritane guturania as a community, no mwanka twiritane guturania as a society. Na njira ya kurekanira, ithomo bia ntuku iji ya narua biritwerekithia mono mantu jegie kurekanira. Guti muntu uing'ania ari wenka, na guti ukara uing'ania ari wenka. Na twinthe twina uthu bwa mwiri, nkoro na mathuganio. Kwa hivyo, Jumatano ya narua ukithura ni umaruka wita ngugine yonthe ya mera witite kurita. Ririkana, wina uthu bwa nkoro, mwiri na mathuganio, ndina uthu bwa nkoro, mwiri na mathuganio. Kwatikwa mwanadamu ni ndaika imwe na ndaika iria ingi akaromba urekeri. Kwa hivyo, bwa bata mono ndene ya uturo buria Ngai atunenkerete ntuku iji ya narua, nikenda twebanira na ikanukia riri, nikenda tuture uria Mwathani atubangirite, twithirwa twina a little heaven down here. Nkarikana tukiina turi aana twauga, "I'm happy today, so happy today. And the time to be happy is now, and the place to be happy is here, and the time to be happy is now, and to make a little heaven down here." I'm happy today, so happy. In Jesus' name I'm happy because He has taken away my sins away. I'm happy, so happy today. And the time to be happy is now. And the place to be happy is here, here, here. And the way to be happy is to make someone happy and to have a little heaven down here. To be happy, kwithirwa ugwiritue ni kuthithia muntu uria ungi muturi akwithirwa akenete kinya we, na kwithirwa twina a little heaven down here. Mwene inya Murungu agutongerie, ithirwe na nkoro ya kurombanira, na inya nkuruki nkoro ya kurekanira, nikenda twithirwa twina a little heaven down ngugine cietu cionthe ma. Baba mwene inya Murungu wa kenya na kenya, ni tugucokeria nkatho kari ntu bwa mugambo jwaku, tugwitegura njirene ciaku Jumatano iji narua tutwongere kuma kiambiriria mwanka muthia, na utumbire nkoro cia winyia na cia kurekanira Murungu wa kenya na kenya, nikenda twite na mbere gukenera uturo buria utunenkerete. Jukia kanya ka mbere ndene uturo bwetu, twite na mbere gukumia na gukatha na gucokeria nkatho. Arokumagwe Ithe na Mutana na Mwoyo Mukembu, o ja kamwe na nandi na magita jonthe na maganene ja miaka. Acia. Iromba kiri nkoro njega ma ya Jesu, nkoro njega ma ya Jesu, nigwe kaumo ka itharimo na kubwa kunthe. Ningukugonga na ningukwenda, ningugutegurira urombi, ngugi kugwirua na ncemeri ciakwa cia riua riri. Nterie ntwike mwinyia, muboreri na nkoro nkembu na mwathikiri wendi bwaku. Mpemberia mogwati na mathina jonthe, umpe ugima bwa mwiri na bwa mwoyo, rwendo na wigano bwaku bikarage nani magita jonthe, na antu bakwa bende bari bonthe. Amina. Mbitwa Munene Gitonga Kagwe, ngakwendera Jumatano inthongi, na yujuri itharimo bia Murungu, tucemanie ruju kairi thaa 10 cia rukiri. Ni riitwa ria Ithe, na ria Mutana, na ria Mwoyo Mukembu. Amina. Have a blessed Wednesday.